Fangcalay kami makataw simas. Amin. Iki fangcalay ngangan ni Yis Kristo, Tapang ko lihay no mita to ikor no lahok, a sokoni sampika. 333首。 Fangcalay kita mi'inoli kita to tilid no Wama, o lihay no mita, ikor, ay sokoni. 大家同心跪下祷告。 Haleluya. Haleluya. Kansiya to Wama i kakarayan. Ano kita haw ko mitomod, o ikor no lahok, ay sokoni. Sanay haw i, cikapi todongay no palemed haw no Wama haw itini tireng haw no mita. Samaan a sokoni, i pili'an no Kawas, sokofokoan no Kawas haw kona romi'ad, papitooray, papikiningay, papitocekay hananay toya misa'ocay haw a pahanhanan haw no mita itini i kakarayan. Saka kansiya. Ay haw no Kawas, saka haw malafas sokoni haw i, papiharatengay itini i kakarayan haw i, iraay haw koya mitosekan, koya caay kapo'ot, caay kakahit, caay karotek hananay haw miterekan haw no Wama to han no mita haw a kaitiraan, a caay saan haw no mita. Nai ko no haw han no mita haw ko pitomod, pakayni tona caay kapo'ot hananay a kamoli. Ayaw no haw masowal haw no mita, pakayni tona kamoli hananay iraay haw ko no lipahak hananay a kamoli. Tano sowal haw ni Pawlo to salikaka, kamo haw i, o kasapaan, kamo hananay haw o iko no mako, kamo haw i o kamoli no mako sa. Nini haw kahemekan hananay haw ni Pawlo, pakayni haw to kapisingko no salikaka, panafek haw itini ka'ayaw no Kawas. Konini haw i, kahemekan haw no nani Pawlo haw konini. Sakatosa misowalan haw no mita, pakayni tona makacimasay hananay haw a kamoli. Saka haw i, tona kapila'oy haw no mita to 'osi no romi'ad, 'osi dadaya, tona kapi'ocil haw no mita, tona kapisingko no mita. Saka haw pakalowid haw kita to kahirahira hananay haw a salifet, kahirahira hananay haw a mi'afatay to lalan haw no Kawas. Masowal haw no mita, malecad haw toya 214 a ciwlo, cangra haw i pakarowiday. Ira haw ko pafeli no Wama to kamaro'an. Cicahedong aca haw to kacaray a riko' haw cangra, samanan haw i, pakamolian haw no Kawas tora no kin kamoli, saka haw i onini, pakarowiday haw cangra. Ikor nora haw kahan no mita haw ko pinengneng tini laloma' haw no Sisiw. Pakayni haw tona kamoli hananay. Sakacecay todongay a sasowal no mita haw tona laloma' no Sisiw, maan sa. Oya kasapaan hananay a kamoli. 是荣耀的冠冕。 Sa ira haw ko pitelekan haw no Wama to han no mita, oya kasapaan hananay haw a kamoli sanay. Icowa i mahapinang no mita hakiya? Nengneng no mita itini laloma' no Fangcalay Codad. Nengneng ta itini tona Pitiro. Pitiro cinsyo, 5 syo no 2 sit. Tangasa itini 4 sit. Pitiro cinsyo, 5 syo no 2 sit. Tangasa haw itini i 4 sit. Mana kona pisowalan haw itini, samanan haw i, pakayni to patikami haw ni Pitiro to malo ciwloay, mikeriday to kiwkay hananay a ciwlo. Samaanay pa'icel haw no mira saan itini tona 2 syo no 2 sit. Kamo hananay haw i, kafana' kamo a mipalili' to tiniay laloma' no namo a siri haw no Kawas. Dodoen kona faloco'an no Kawas a midipokos haw cangraanan. Cowa ko nipadetengan, o nanitiniay i mahemekay a faloco'. Cowa ko itiniay 'amof haw no namo, o nanitiniay haw i, mahemekay haw a faloco' haw no namo. Tayni 3 sit. Cowa haw ko pikoremek toya mipatorodan haw tamowanan. O malomohang haw no 'alomanay haw a siri kamo, tay 4 sit. Tangasa tora kakadengan haw no pakaenay haw to siri talahekal haw i, wa mira'oy to kamo haw toya mida'ocay, caay kapo'ed hananay haw a kasapaan, iko hananay a kamoli sa. Mahapinang no mita ko sowal haw no Sisyo. Sa, o pakayni to tayal haw no Kawas itini i kiwkay. Ano midipokosay to to kiwkay hanaca, ano miwaswasan to haw no sikinisiya hanaca haw a tayal. Matoor haw no mita. Konini haw o kanakan haw no Kawas. Ira patinako haw ni Yis sama, ira haw pafeli no mira haw to lima a rofot, anca haw tosa a rofot, anca cecay a rofot. Tayni to itini kayko, ora tawki sa. Saka haw i, onini haw, o no mita haw a sikining. Pakayni haw to no mita haw a tayal, sikitini i Kawas hananay. Ano matoor no mita koya sikining haw no mita, sano sowal itini laloma' no Sisyo. Ya limaay ko cicing hananay haw mimitan, cinifon aca haw toya lima hananay haw a cicing sa. Oya tosaay a cicing haw i hatira aca. Militan haw cingra haw i, citan aca to tosa a cicing. O dengan haw oya mirayapay tora cecay haw a cicing haw i, so'elinay haw i, polkara haw no mira haw ko sera, na'angen haw no mira, sakatayalen haw no mira sa. Sa, ira to haw kora tawki haw i, so'elinay, ira to, mikisang to to natayalan haw no mira sa. Ora limaay ko cicing ato tosaay ko cicing haw, ira to ko pakahemek no Kawas aya to nata'oto'ay a cikang. Kamo hananay masacecayay ko faloco' no namo. Itini a mihalhal haw to kalipahakan haw no mako. Ano Kawas haw cangra a pakahemek. Saka itini mahapinang no mita. Pakayni to na misowalan haw no nani Pitiro, wa mamira'oy to maan. Kasapaan hananay a kamoli sa. O mahapinang haw no mita. O paini haw no Sisyo, pakayni haw to tayal itini i kiwkay. Cowa haw ko mamadohaw, mamira'oy toya kasapaan, iko hananay a kamoli sa, cowa ko kaniw, haratengen. Saka haw i, nengneng no mita itini i laloma' haw no Sisiw, hatiraay ko sowal haw no Kawas haw i. Ona mitayalan haw no mita itini tona rano, tini kiwkay han aca. Aca mitoor kita tona faloco'an no Kawas, onini haw cowa ko mamadohaw. Nengneng no mita itini i laloma' no Sisiw. コリント前書15章。コリント前書15章。 15章の58節。 コリント前書15章の58節。 Nawhani, o kaolahan no mako haw a salikaka maemin. Sa'icelen haw no namo a tanektek, aka ngoyangoy haw kamo. Rariden haw no namo a misa'icel haw matayal ko tayal haw no Wama. Samaan no mafana' haw kamo, tona narorayan no namo haw itini masalaloma' no Wama haw cowa ko mamadohaw sa. O sowal haw nona ni Pawlo tona Korinto a kiwkay. Mitayalan haw no mita. Itini i rano haw cowa ko mamadohaw sa. Cowa ko kaniw. Samaanen haw i, o midemakan haw no mita tora cacay haw a demak, wa haw i kiden sa. Mana hatira kora sowal. Itini haw i Mokosirok, iraay haw ko patinako haw no Wama. O kiwkay haw i, cacay tora cacifahinay hananay. O fafahi haw noya toforan a siri sa. Cima kora toforan a siri? Ona ci Yis sama. Kita hananay haw i, o mamilitemoh to fafahi haw ni Yis sama haw kita. O kiwkay patinako haw no mira tona 新妇 hananay to fafahi noya toforan haw a siri. Saka haw i ciriko'ay toya makasaray hananay a lifoko sa ko sowal. Mana kora lifoko sa. Ira sa ko pikaysiya haw no Sisiw haw i, oya makapahay a pinangan haw no salikaka sa. Ano mitayalan to no mita, ano maanan to haw a mitayalan no mita haw i, saka mahecaday haw toya lifoko haw no mita. Kora lifoko hananay haw to hacadangen no mita misi'ayaw haw to Kawas. O, nengnengen ta haw ko cacifahinay hananay haw i sa. Itiya ho, ona pipama hananay haw mosokasi. Satokitoki sanay haw mipama. Saka haw cacifahinay to kako saan haw i, paca'emay ko no roma. Roma haw i, ayaw haw no dadaya haw i. To, itira to haw nipama to. Nipama to haw i, samaan mafoti'. Mata'ang haw, ma'anec kami pamaan. Hatini haw i, makimpi. Hatini caka nga'ay. Roma hananay, ay, coko sato anefa, sato mafoti', samaan haw i, caka tapok, caka tapok no papacem. Wasa, roma aro sato ko no roma. O, samaan haw i, pa'ay kora nipamaan kira. Hatiraay. Roma pacelem. Sowalen to ako ra nipamaay. Nanci kako haw, nipama kako sa. Solinay, malo kora cikang haw, tayra to. Pacelem haw a mipama. Na haw makapah sa. Na, patatodong han to to lifoko. Militemoh. Samaan haw, o cacadan to noya fahinay kira. Hatiraay patinako haw no Sisiw haw i. Nengneng no mita itini i laloma' no Sisiw. Mokosirok. Mokosirok 19章。 Mokosirok 19章の7節。 Tangasa itini 9節。 Mokosirok 19章の7節。 Mahemek, lipahak haw to kita. Patikolen haw no mita koya iko haw cingraanan. Samanen haw maraoday to kacacifahiaw haw noya toforan haw siri. Malekay to hananay a misaday haw koya cacifainay hananay. I tay 8節. Ciriko' to toya matediay ko caray hananay haw a makasaray haw a riko' sanay. Saka ona makasaray hananay a riko' haw i, oya mo^celay, makapahay a pinangan haw no salikaka. 9節。Ira to haw palimo'ot haw no coyoh no Kawas a somowal tiliden. Oya mata'idangay haw a misanka toya pikocisoan noya toforan haw a siri haw i, paremeday to saan. Onini haw i, o so'elinay haw a sowal no Kawas sa kona sowal itini. Mahapinang haw no mita. Saka ira ta sowal haw i sawni, o tayal haw no mita, mamira'oy kita haw toya kasapaan, iko hananay a kamoli sa. Samaan mitayalan no mita, cowa ka haw. Ira kora sowal haw itini tona makasaray haw a riko' sa, maan kora. O lifoko haw koranan. Kona lifoko haw i, o nga'ayay mo^celay haw a pinangan no salikaka sa, maan kora mitayalan haw no mita. Ya parofo no mita, ya kararok haw no mita itini i Kawas. Macaday haw toya, ora mitayalan no mita haw macaday kita miteselay haw kita hananay tora cacay hananay haw a kili hananay to ha lifoko haw no mita. Saka onini hananay haw o nga'ayay haw a tayal pinangan haw no mita, makiningay haw no Kawas to tahaway kiden haw no mita. O mana ca haw i, ikor to haw ira to kora kasapaan hananay haw a kamoli sa. Sa itini i Siko kiwkay, ira kora cecay a kapah. O na kapah haw i, i Siyakayan, tayni itini haw i Kilong. Sa ira kora cecay a romi'ad. Ira kora mitiihan no mira. Mana kora mitiihan nira, matiih no mira kora fa'i no mira. Ira kora cecay a fa'i no mira. O safa no wina no mira. Saka mana, ona cifa'i haw ciriko'. To makapahay a riko'. Wa, cikafongay haw to, ato kafong no Tapang sa kamoli. As, mana kona cifa'i, mana ciriko'. Ato no Tapang a riko'. Cikamoliay, fahka haw cingra. Mana fahka cingra saan haw i, sa mana awaay manengneng ko hatiniay sa. Saka saharataratar han no mira haw i, so'elinay. Cira to ira to ko tingwa. Cira ira to ko tingwa. Cifa'i hananay haw i, minokayay to. Hakowa a mina, hakowa to a mina'an sanay. As, minokayay to cifa'i han. Mana saraw ira kora mitiihan no mako. Cikamoliay ka fa'i. O, samaan kona fa'i tonini haw i, lalokay hananay, matayal to tayal haw no Kawas. Isangkaya ca to no fokoin, ira tiya haw ira kora 小区福音小组 haw no mita, fokoin komi hananay. Mikakaytakay kita tayni tolik. Hatira. Saka haw i, maloh haw ko pisitayan haw i, malalokay a misitay. Anca haw i, mala miwaniyenay haw to kiwkay. Saka haw tini o tayal no Kawas haw, ato awaay haw a marawa no mira, saka marawa. Saraw haw i, minokay to haw kona fa'i, ira kora mitiihan haw noya salikaka toya kapah hananay haw i. Wa, cikamoli, paliko'en to haw ni Yis sama. Hatira, onini to kona misowalan haw no mita pakayni tona kasapaan hananay haw a kamoli. Saka nengneng ta haw ko Mokosirok hatiraay to, ona mitayalan haw no mita haw i, wa, haw i kiden haw no mita. Kita a ma'orip itini i hekal haw i, wakawa sanay haw a tayni itini i hekal. Pakayni to no sahekal haw a demak haw ano samaanay to haw i, awa ko mamahawikid no mita to no sahekal hananay. Ya congkowangko no mita, akoy kora tan, kim haw no mita, ya caysang no mita, cowa ko mamahawikid haw no mita. Sa ko mamahawikid o maan, ya mitayalan haw no mita itini i Kawas, o dengan koranan ko hahawikiden haw no mita. Nengneng ta itini i laloma' haw no Sisyo. Mokosirok 14 syo. Mokosirok 14 syo. 13 sit. Mokosirok 14 syo no 13 sit. Matengil haw no mako nani tini kakarayan ira haw ko ngiha a somowal, tiliden haw no miso mitiyanini ikor haw i, masaloma'ay haw no Wama a mapatay a tamdaw ko iraay haw ko remed haw ningra. Sowal sa ko Fangcalay 'Adingo, hay, pahanhanay to cangra haw to roray haw nangra. O ya mitayalan, o laheci noya mitayalan no mira haw mihakelongay cangraanan. Ini ko sowal haw tini laloma' no Fangcalay Codad. O dengan onini ko haw i kideng no mita a tayni kahayaw haw no Kawas. Saraw ira ko sowal no Seysyo pakayni haw tona nitayalan hananay haw i, malo kasapaan hananay a kamoli sa, 荣耀的冠冕 sa. Onini hananay haw ko sakacecay todongan no nisowalan no mita. Sakatosa, nengneng ta itini laloma' haw no Seysyo. Masowalay aca, kora kamoli hananay haw no 'orip sanay, 就是生命的冠冕。 O maan haw koya 生命的冠冕 saan, ano haratengen haw kasapaan, sikitini hananay haw i, o mira'oy to toya mida'ocay a 'orip, haratengen. Nengneng ta itini laloma' haw no Seysyo. Pakayni haw tona 生命的冠冕 sanay haw no 'orip hananay a kamoli, nengneng ta itini tona Yakobo syo 1 syo no 12 sit. Yakobo syo 1 syo no 12 sit. 1 syo no 12 sit. Paka'emetay haw to salifet a tamdaw haw i malemeday. Samaanen haw i malakowit haw no mira ko salifet haw i, o mira'oy cangra haw to kamoli haw no 'orip. Onini haw o mihayan no Kawas toya kaolahan no mira a tamdaw sanay. Mahapinang no mita ko sowal haw no Seysyo. Pakaroiday, pakafiroay to salifet sanay. Ini tona sasekal haw a salifet, haratengen. Milifetay haw to kapisingko no mita. Ona pilifet hananay oratek, nanitini ci Satangan. Oratek, nanitini i Kawas. Oratek, nanitini i tamdaw. Kaya ira sanay kona salifet hananay. Motiki haw no nani Satan haw sapiperengaw, sapitekopaw to singko haw no mita. O no Kawas a pilifet hananay sapala'owayaw, sapalatamdawaw, sapalakimaw, sakakiting haw no mita. Hatiraay haw ko no Kawas haw a motiki a haratengen. Saka ano samaanay to haw i pakalowid, paka'imer, anca haw pakafilo haw kita tona salifet, kahirahira no salifet na. Wa, nga'ay to kita haw a mira'oy hananay haw to, onini no misowalan to no saka'orip hananay a kamoli. Nengneng no mita itini i laloma' haw no Seysyo, samaanen haw no mita na malowid haw no mita hakiya. Saka ira sowal, sowal haw ni Yis sama. Mana ira sowal kora sowal haw ni Yis sama saan, samaanen mafana'ay to ci Yis sama, itini tona sasekal haw, adihay haw ko rapades, adihay ko semsem haw no mita. Samaanen haw i, kaciraraw no to'as haw no mita, ta satapangay ko kahirahira haw no wacaway, kahirahira haw no rapades hananay no 'orip itini sekal. Saka ira haw ko sowal haw ni Yis sama. Saka itini masalaloma' no mako haw, ira ko rihaday, ira ko hiyan sa. Itini sasekal kamo haw i, ira ko semsem haw no namo. Orasa, hay, sanga'ay han to ko faloco' no namo. Samaanen malowiday to no mako kona sasekal sa. Mana ko imi no mira tonini, saka pakalowiday to kona ci Yis sama. Ano ti'eren haw no mita kona ci Yis sama haw i, caka ca. Wa, malowid haw no mita kona sasekal. Kona sasekal haw taypiyaw no maanan, tayro no maanan hakiya. Samaan haw i, iraay kona ci Satan a mikami tona sasekal hananay. Iraay haw kona ci Satan hananay a sapisawiaw tini tona sasekal. Sa kahirahira sanay haw ko milifetay haw kitanan. Saka, ano no mata to ano, ano tatirengan to ano, ano sikitini to haw kalita'ang no tamdaw, kahirahira sanay milifetay ko pisingko no mita. Nengneng no mita ko sowal haw ni Yis sama. Yohani ten 16 syo. Yohani ten 16 syo. 16 syo no 33 sit. Yohani ten 16 syo no 33 sit. 16 syo no 33 sit. Sowalen haw no mako kamo haw tona demak. Na, Mafana' haw kamo itini i laloma' no mako haw ira ko hiyan. Itini kamo tona sasekal haw ira ko semsem. Orasa, sanga'ay han to no namo ko faloco', malowiday to no mako kona sekal sa. O sowal haw ni Yis sama haw konini. Saka pakalowiday to kona ci Yis sama haw kona sekal, malowiday to no mira. Ano saka pakalowid, sapilowidaw haw kita tona sasekal haw, kahirahira haw no semsem hanaca, salifet hanaca. O dengan haw piti'er haw no mita tona ci Yis samaan. Maharatengen haw i onini, todongay no pasifana' haw nona ni Yis sama. Ira kona salifet haw i tireng haw no mita, saan ko sowal haw i sawni, pala'awayay ko sa'osi haw no Wama. Na mafana' haw ko wawa no mako. Aka itini sasekal haw ko faloco' no mira. Ira to a mitoced, ira to a miti'er, ira to i faloco' no mira kako. O sanay ko harateng haw ni Yis sama. Saka, ira haw ko kahirahira, pihay haw no mira, todongay no pala'away no mira haw to singko no mita. Na awa to kacango'otan no mita a mitoor haw to Wama, tini kakarayan sa. Saka matikla no mita ko semsem hanaca. Koraiten no mita ko faloco' no mita. Aka lipeto'en ko faloco' no mita itini i Kawas. Samaan haw, anca ka sa'icelen no mita hananay haw i, samaan han no mita haw a mira'oy tora kasapaan, saka'orip hananay a kamoli. Nengneng ta itini tona Yakobo siyo, ora ko sowal haw ni Yakobo. Yakobo siyo tay 1 siyo. 1 siyo no 2 sit tangasa itini i 4 sit. Yakobo siyo 1 siyo no 2 sit tangasa itini 4 sit. Salikakaaw haw no mako, matefo hananay no kahirahira a salifet kamo haw i, hemeken haw no namo ko faloco' no namo, tay 3 sit. Samaanen mafana' kamo, mirakowit haw koya singko no namo to salifet haw i, wa ira ko kodaitay a faloco' no namo. Orasa haw i, kodait ko faloco' no namo haw i, tayra haw to kasikoan haw no namo. Na awa to mahidacong to kamo, awa to haw ko kacango'otan no namo. Saan ko sowal haw nona ni Yakobo. Saka onini haw pasifana' no mira kitanan. Ano ira to ko kahirahira no salifet, hatini to haw i, caho ka piliyas haw kona lifong. Itini haw tona ka'orip haw no mita. Hato milifetay to singko haw no mita ano haratengen. O mamafitay haw i, mafitayay ko no roma. Mama'isang haw i, ma'isangay ko no roma a mi'ocil. Onini hananay haw i, mahapinang haw no mita. Koraiten no mita ko faloco' a micercer. Na mira'oy haw kita tona saka'orip hananay haw a kamoli. To roma sato haw itini tona ka'orip no mita, masowal itini tona Mokosirok. Adihayay haw ko mi'afatay, adihayay hananay ko mico'ahangay tona kapi'ocil no mita. Saka haw i, itini to ka'orip no mita, hay, awaay haw sanay to kita haw i, ira to pali'ayaw no sisiw hananay. Ano ira ko hatiniay haw i, saka haw i, aka piliyas to Kawas. O sanay haw ko pa'icel haw no sisiw a pali'ayaw. Nengnengen haw no mita itini tona Mokosirok tay 2 siw. Mokosirok tay 2 siw. Mokosirok 2 siw no 10 sit. Mokosirok 2 siw no 10 sit. Samaanay ko sowal haw itini hakiya? Ira haw pali'ayaw haw no sisiw haw to patikami itini tona Somina haw a kiwkay. O rara'oyen no miso a semsem haw i, aka ci'angi. Ona ci Satan haw i, repeten no mira ko pinapina haw no namo a tamdaw haw a mipalit tayni tapalitan. Itira to haw a malifet haw kamo. Ira haw ko pisemsem no namo haw to mo^tep hananay a romi'ad. Kamo haw i, tayni no namo i patay, caka piliyas haw to Kawas ko faloco' no namo. Wa, Pafelien to haw kamo haw noya kamoli hananay noya 'orip, sa ko sowal haw no Seysyo. Itini mahapinang pali'ayaw haw no Seysyo haw kitanan, kona kapi'ocil haw no mita, coko awa ko misawiay, coko awa ko kahirahira hananay no Satan hananay a misawi, a mi'afak to kapi'ocil haw no mita. Saka ira sa haw ko patinako no mira itini, mo^tep haw a romi'ad, mo^tep a romi'ad, o saan kita. Onini hananay haw i, o patinako no Seysyo to romi'ad hananay to patinako aca konini. Cowa kako 'edaw koya cikang, ora sa haw i, itini tona caay kako 'edaw haw a cikang haw a romi'ad haw i, o da'iten. Aka piliyas haw to Kawas, tayni i patay i caka piliyas to Kawas. Sa, ona ci Akoma hatiraay to, misawi, caka pirato' saseraan no mita, caka pisawad hananay a misawi hananay. Adadadada kiso, maliteliteng kiso haw i, caka pisawad a misawi. Hatira. Roma mato'asay hananay haw i, o ma'araway koni, ira ko tamdaw, anca o kahirahira san, anca matengilay, ngihangiha. Kahirahira san i ko malitengay hananay mato'as to haw i. Adihay picalawlaw ano caayay. Hatiraay haw mi'afatay haw to kapi'ocil haw no mita. Saka itini mahapinang no mita ko sowal haw no Seysyo. Saikor to. Pakayni hananay tona kamoli hananay. O sowal haw ni Pawlo. Samaanay haw ko sowal haw ni Pawlo sa mahapinang haw no mita. Ya raroden, maroday to no mako. Ya cacikayen, macikayay to no mako sa. Ya tatooren haw a kimad no Kawas, matooray to no mako. Ira to komanan sa. Wa ira to haw koya koki hananay a kamoli sa, 公义的冠冕. Samaanay haw kona sowal ni Pawlo hakiya, nengneng no mita itini i laloma' haw no Seysyo. Timoti kosyo, tay 4 syo. Timoti kosyo, tay 4 syo. 4 syo no 6 sit satapang, tangasa itini 8 sit. Timoti kosyo 4 syo no 6 sit. Kako ano hatini haw ko papacakaten to haw kako saan. O mamiliyas, maraoday to ko papiliyasan no mako itini tona sasekal. 7 sit, ya makapahay a raroden haw i, maroday to no mako. Ya cacikayen haw a lalan haw i, malaheciay to no mako a comikay. Oya hasaso'elinen haw a kimad haw no Kawas haw ma'imeray to haw no mako. Miki anini, wa ira to koya kamoli haw noya koki hananay haw o hamiterekan haw to takowanan. Onini hananay itiniay tona koki hananay haw marayasay haw a misaypangay haw a Wama, maraod koya romi'ad to hapapafelian mira kako. Kako aca ko hapapafelian no mako. Kako aca ko hapapafelian mira caka saan. Oya kaora, maorahay ho cingraanan haw a taraskal a tamdaw, o hapapafelian no mira sa. O sowal haw no nani Pawlo haw konini. Sa, o maan kona sowal haw ni Pawlo, pakayni tona makapahay haw a raroden sa. Pakayni to no salo'afang, no litiki hananay kalala'is haw no mita. Ano haratengen ta haw to romi'ami'ad, caay ka 'araw koya 'adaw i, ora sa haw i, mahecaday to malala'isay kita. O 'isang, anca haw i, kona kapiinoli, kona pi'osi to sisiw, anca haw i, to pitoor to sa'osi no Kawas, sato malala'isay. Pakayni tona inoli hananay haw, roma haw i, 'osi to. Ayaw no foti' haw i, roma tamdaw caka pakalowid. To toka, to 'isang, anca haw to roray. O foti'-foti' sato no roma. Anca haw ayaw no ringad. O matayal hananay haw, ano tacowa haw i, hatira. Onini to haw caka pakalowid no roma. Yo, mahapinang to no mita. As, o malala'isay haw, masaan to kita, hapinang. Pakayni tona pirihay, ay, sico anini, ang sokonic, pakalowiday kita. Mihaw to ca hananay, kona makapahay a raraoden. Maroray sa, 感谢主, haratengen haw i, tona kapilihay, maroray mita. Saka haw i, onina na caka raro'is hananiman, tona ka'orip no mita hatiraay to, tona kapi'otor haw no mita to sa'osi no Kawas, marara'isay to. Sa mora itini faloco' no mita sano lahiw no kamangay. Itini i faloco' tosaay ko hongti, sila saw. Mipatay ko cecay, pa'orip ko cecay. Saka haw itini mahapinang no mita, itini faloco' no mita haw, marara'isay. Saka haw itini haw i, anca ka ti'eren no mita ko Wama, ti'eren no mita ko Siri hananay. Ano toor han no mita haw ko 'isang no faloco' haw i, mamatapitapi aca kita. Saka haw onini, kona misowalan haw toya, makapahay a rarooden sa, no litini hananay a rarooden onini. Roma sato. Ya cacikayen haw a lalan sa, mana konini. Macaray to comikayay kita, patinako ni Polo haw i, marara'ay micomikayay o topa. Comikayay kita haw to lalan haw no Kawas. Saka haw i, minen no mita haw a comikay to lalan haw no tingko. Aka toro', ano mapolin, kalikin a lomowad. Konca haw i, kaikor to haw i, wa, maca haw ira kaikor haw ira ci Akoma. Polpol han ira haw kora kaikorikoray. Katalalikor haw kita. Saka, lahecien no mita ko hacacikayen haw no mita. O roma sato, o saso'elinen haw no mita haw, sowal haw no Kawas sa. Ma'imeray to sa, mana konini, pakayni to kapisingko no mita to singli haw no Kawas. Saka ma'imer haw no mita a mitoor. Saka onini haw kona misowalan haw ni Polo. O kako aca ko mamilayap, cowa. Sa, oya maolahay ho to Wama, ka ira haw no Wama a tamdaw, oya mamira'oy sa ko kita, kora misowalan no mira. Mahaen haw kita a mira'oy toya koki hananay a kamoli. Mana kora 公义的冠冕 sa. Saka ona koki a Kawas haw i, o papafelian no mira haw koya koki hananay a tamdaw to kamoli sanay. 公义者的冠冕 sa kora imi no mira. Saka itini mahapinang haw no mita. Onini kona 公义的冠冕, 就是公义者的冠冕. Kita hananay haw i, o kamoli no Kawas, 公义者 no Kawas. Saka haw i, itini mahapinang haw no mita, o kamoli no Kawas to harara'oyen no mita sanay kora 公义的冠冕 hananay. Samaan haw o Kawas haw marayasay haw o Kawas. Sa itini mahapinang haw no mita ko paini haw no Seysyo. Ona ci Pitiro hananay haw ira ko pali'ayaw no mira a somowal. Pakayni hananay kona kapi'ocil. Siwlay wa mamisi'ayaw haw kita to Kawas. Sa'icelen haw no mita. Na, awa haw kacango'otan no mita. Nga'ay ko pisi'ayaw haw no mita to Kawas. Saan haw ko sowal han ni Pitiro. Nengneng no mita itini tona Pitiro kosyo 3 syo. Pitiro kosyo 3 syo. 14 sit. Pitiro kosyo 3 syo no 14 sit. 3 syo no 14 sit. Kaolahan no mako haw a salikaka. Ira haw kona mitocekan haw no mita, kona demak haw i, inanengen haw no namo sanay. Nga haw i, awa ko kafit, awa ko hasasowalen, nga'ay ko pisi'ayaw haw no mita haw to Kawas, to Wama. Pa'icel haw ni Pitiro haw konini, saka haw ira kora mitocekan haw no mita, itini kakarayan, hacacikayen, cikay to no mita. Ya rarooden haw i, marood no mita. O hatatooren haw i, matoor haw no mita. Onini haw siwlay wa mira'oy kita haw tona 公义的冠冕 hananay. Ona koki hananay a kamoli sa. O pafeli haw no Wama ko kitanan, samaan haw i pakacima sa ito no mita. Pakayni tona kamoli hananay hanaca to hahara'oyen haw no mita. Ira ko mamihafas, haratengen. Saka ira haw ko pacekat haw no Wama haw kitanan. Saka, Na'onen haw no mita haw i, wa, ira ko mami'afas a. O, kona hatira. O, nengneng ta itini tona Mokosirok tay 3 syo. Mokosirok tay 3 syo. 3 syo no 11 sit. Mokosirok 3 syo no 11 sit. 3 syo no 11 sit. O kalamkam to kako haw a tayni, 'imeren no namo ko nairaan haw no miso. Koca ira haw ko tamdaw a mi'afas to kamoli haw no miso sa. O pali'ayaw haw no sisiw haw kitanan, o mi'ocilay hananay. Misawni, mahapinang haw no mita. Adihay misowalan haw tona kamoli sato, o caka po'ed to a kamoli hananay to hararahoyen no mita, pakahemek haw no Kawas. Saka maharatengen haw no mita haw kona hararahoyen no mita haw iraay ko mami'afas. Saka haw i, 'imeren sa. 'Imeren no mita kona kapisingko no mita. Samaan wawa no Kawas kita. Mamirahoy kita haw to ko'ofi. Mamirahoy kita to pakahemek haw no Kawas. Saka ira sa haw ko sowal haw itini, kalamkam ko a tayni sa. Sowal ni Yis sama konini. Saka 'imeren no namo haw ko nairaan haw no namo sa. Mana ko nairaan no mita? Haratengen no mita haw i. So, kona caysang kona misowalan nira. So, hafay no mita. Nairaan no mita o maan, ona pisingko no mita tona ci Yis samaan. Ira ko cecay a romi'ad. Ona ci Pitiro hananay haw i hatira, tayni tini omiya no Kawas, tayni omiya haw i, ira kora pa'etiay haw a tamdaw. Saka milongoc, mingitangit haw to micomoday itini i omiya no Kawas hananay to pa'adaw haw no mira cingraan. Saka haw i, manengneng nira kora ci Pitiro haw i, sowal han ni Pitiro, 金银我都没有 sanay, o kin, o kin awaay saan. O, pafelien ako kiso to kecon haw no mako han ni Pitiro, koya tamdaw. O, 把我的所有都给你 han, oto. Wa, o maan kora 所有. O, hemek sanay to haw kora pa'etiay haw a tamdaw. Mana mahemek kora pa'etiay tamdaw, oto. O, wa, haemin to a pafeli takowanan. O saanay haw koya pa'etiay a tamdaw. 'Araw han haw i. Mana kora misowalan haw ni Pitiro toya 所有 sanay. Kora kecon haw no mako saan, mana. Ano ngangan haw ni Nacari Yis sama hananay haw, katomireng kiso hananay ni Pitiro, o, saka haw, lowad to ko tamdaw. O, saka mana kona 所有 haw ni Pitiro sa, ci Yis sama. Koya, wa, nairaan haw nona ni Pitiro. Saka nengneng no mita kona sowal haw itini, nengneng ta itini tona Sitokyoten 3 syo. Sitokyoten 3 syo, 3 syo no 1 sit. Tangasa itini tona 8 sit. Mahapinang haw no mita itini kona sowal. Madeng haw i sanci koya cikang haw a miinoli itiya haw kona ci Pitiro ato ci Yohani tayni tini omiya no Kawas, tayni sit. Ira kora cecay a tamdaw haw sofoc han, mapiay to romi'ami'ad haw i, kakoya no tamdaw, telian no mira itini tora fawahan haw noya cecay a fawahan omiya no Kawas, oya makapahay a fawahan sanay a ngangan. Saka milongocay to pada'of haw no mamicomod haw a tamdaw, tay 3 sit. Sa, manengneng no mira kona ci Pitiro a micomod itini omiya no Kawas, mingitangit haw to pada'of haw cingraanan, 4 sit. Manengneng haw ni Pitiro ato Yohani haw cingra haw i, sowal saan, nengneng iso kami, han no mira. Oya tamdaw haw i, so'elinay minengneng a micangaw haw cangraanan. Mihonanay, maanan hakini ko hapapafeli nira tamiyanan sa takowanan saan, tay 3 sit. Sowal sa haw koya ci Pitiro, o kim, o kim haw i awaay ko no mako. Ya iraay ho no mako hananay haw pafelien no mako haw kiso. Mikingangan haw noya Nacari ci Yis sama Kristo, ngangan haw i katomireng haw kiso, romakat han ni Pitiro saan. Nanasi, itira to haw, tengteng han no mira haw koya kawanan a kamay no mira a patireng haw so'elinay. O ya, o haw no mira, itira pakapakah haw no mira, salipalipa no mira, itira tanektek to kora tireng haw no mira. Itira to haw teloc sato cingra haw a tomireng, romakat to, malacafay to haw cangraan a micomod itini omiya no Kawas. Itira to haw i to miteloc to, mihemek to haw to Kawas. Manengneng to no finawlan haw karomakat no mira a misanpi haw to Kawas. Mafana' haw cangra haw itiya haw, maro'ay itini omiya haw toya makapahay a fawahan sanay milongocay haw mahapiyay a tamdaw. Hatini sato haw i, wa, o maan haw itira to haw fahka to ko 'alomanay a tamdaw. Matikla mira ko hatini a demak sa. Yo, mahapinang haw no mita. Saka, o sowal haw ni Pitiro, pasifana' kitanan. 'Imeren no mita koya nairaay, o nairaan haw no mita sa. Mana kona nairaay no mita, kona ci Yis sama, kona kapisingko haw no mita. Onini haw ko sapiraoy no mita to kamoli, tini ci Yis samaan. 'Imeren haw no mita. Aka 'afasen haw no tao, aka papi'afasen no mita ci Akoma tona kamoli haw no mita. Saka o hatini aca ko lihay no mita tona pikonor haw, nanay haw i mapalemed haw no Wama haw kita, mapolong. Sapika. 434番。 就在那荣耀。Malak kita. Mi'inoli kita. O ano mita haw ko miniwingay, caay ka nga'ay ko rakat hananay haw a salikaka no mita. O 吴执事娘, saka pawan haw no mita, caay ka nga'ay ko rakat haw ni 执事娘. Saka itini inoli, nanay padama no Wama. Saka roma sato, saka nahonen to mita o tireng haw no mita. Hatini haw i tara, awaay haw kona lifong. Saka milifetay to kapisingko no mita haw to Wama, itini kakarayan. Ceceren no mita ko laiten, eren haw no mita ko Wama. Na haw i, ira, oy kita toya caay ka to'as hananay a kamoli, malacecay kita mitoron, 大家同心回向祷告。